เมื่อจิตมีกำลังควบคุมด้วยอำนาจของสมาธิแล้วเมื่อจิตเยือกเย็นปัญญาก็เกิดเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญHi everyone, I'm Notep, and the songs you just heard are from my upcoming album, Metamorphogenesis, which is going to be launched next month on 22nd of March. The reason why I have this rock here is because I made most of the tracks in Koh Tao. So you guys are in my natural habitat right now. I'm bringing you to the island. So
This album, the main tools that I use, the main technique that I use is sampling. So I recorded a lot of sounds from my life, from my family, my travels. You might heard the whale sound from the previous track, and the whale sound was from my travel to Tonga. So, with the project from Unformat, I was really lucky to be working with the Unformat team on a short virtual film called The Unlid. And in the film, it's about Dr. Jean, this scientist who's also an environmentalist and a sound designer. And she also records sounds of mushrooms and studies with it. So her story really resonates with me, and it was such an honor and so much fun shooting the film. I hope you guys will get to see it soon. I think the teaser will be out soon. Did anyone see it yet, the teaser? Yeah? Okay, so not gonna talk anymore, but during the shoot we had a free day. Not a free day, but a free slot, like a 3 hours free slot. So we were like, maybe, no, you can shoot something for your album. So we did. And what you're about to see next are the visuals that we shot here for 3 hours. We planned it the night before, but I'm so happy with how it turned out. And I'm sure we're gonna have like a full music video out soon, but here's a little teaser for you. And the song is called Spiral Energy. When we first crossed paths and you laid your eyes on me, you pulled me in the dark, pull a spiral energy, all these insecurities that you left me with are not necessary. What you
ไปเที่ยวกัน เปิดสกรีนได้ไหมครับ Just a moment, we're setting up a PowerPoint presentation as we speak. Good time for me to catch my breath a little. So if you learn Unreal, it's great because you can get to work at Unformat. Problem is, you need to exercise and you need to get out of your office because otherwise you end up like me, who's out of breath after 3 minutes. Okay, have a seat. Yeah, thank you. Have a seat on our rock here. So again, the song you just heard, the sample, the recording was from my dogs at home. So I just want to show you the behind the scene a little bit. Okay, the sound is not coming. 1 second. Okay, now is your time to entertain everyone first while I fix this. Cool. So it was an absolute blessing to be able to work on this project with this talented artist, musician, and conservationist. She's my partner in work and partner in life as well. So and it's okay if we don't have the sound, I think. But they are amazing dogs.
stories matter. So, yes, Metamorphogenesis, the album, is coming out on 22nd of March. I hope you guys will be there for the album launch. I'll let you guys know again the details, but I guess right now we would like to talk about the making of it a little bit, even though we didn't show the whole show, but there was still some snippets. You want to have a seat? Yeah, sure. It's good to stand too. So of course, we hope you make it for the full album launch. This was just a teaser, but it was a great demonstration in how audio and visual worlds can collide. And in our case, you know, that meant, thank you. Thank you. Unformat water. So metamorphogenesis, in short, it means the process in which order was created when organism is being developed. So basically growth. It's about growth. And of course, there's a nerdy side of it where there's like, I won't get into that, but there's many steps of metamorphogenesis. And because the whole thing is my own growth, I have to process it through nature because nature plays such a big part in my life. So the album is divided into 4 parts: water, earth, fire, and air. And then to the visual. Right. So it's a sort of, the journey of metamorphogenesis is from the cellular to the cosmic. So we love to explore this idea that everything kind of circles back to one another. You can find similar patterns when you're looking at cell all the way up to galaxies and nebulas and cosmic formations. So it was really this relationship of the micro to the macro, and you know, the transformation of the self and sort of relinquishing control. Like, we're all part of this super complex system that's made up of essentially very sort of primary foundations, right? But the basic compiled with one another creates the complex. And so we wanted to explore that through an auditory and visual journey. So maybe some of you are familiar with this process. Maybe not if you've not been in a biology class for a while. But basically cells, they need particular proteins to be able to bind with each other. And Note and I love to make that analogy in terms of creative collaborations, that you need to find, you know, the correct sort of binding protein in order to work with someone. And so it's really a fun analogy, you know, because you can't necessarily work with everyone, right? You have to find these souls, these people that, you know, where your values align, where your goals align, and you're able to take on a whole kind of profound creative expression. More so than yourself, you're able to step out of your boundary. You're able to explore new territories by sort of engaging in these collaborations, because how many of us are just caught up in our own stuff, right? In our tunnel vision, and we forget, you know, the exploration and discovery that lies in working with others. So wait, actually we forgot something. We forgot to mention that Cyrus is not only just a performer with me, but he was the one who made all the visuals. So no, he did not only know martial art, but he also knew Unreal Engine. So, okay, back to right. your So, stuff. So for this process, we love to explore the idea of, you know, not sticking to one medium necessarily, but really to think about the concept and the vision and then see what mediums would be appropriate for that. So we selected a variety of mediums. You know, we use 3D, like using photogrammetry and animating in Blender and Cinema 4D and these things. We also use real-time tools such as Unreal Engine to be able to sort of iterate in a fast way and be able to create these visuals that would have otherwise taken weeks to render. We also use straight-up tools like procedural generation. So some of the visuals you'll see in this album are completely created by computers. Not generative AI, that's a whole other topic we'll get into. But yeah, right, like procedural generation in computers. So using programming and code to be able to come up with new visuals. We also used live footage, live tracking, and
microscope. Microscope was a big one in this project where we actually went down to the actual cell level and we got footage of various sort of biodiversity, also weird stuff in my aquarium, and used it directly, but also used it as reference material to build the 3D assets and all those things. So it was a really sort of unorthodox process and very exciting to take on. We don't know what this thing is. So we kind of abuse a lot of insects in the making of Metamorphogenesis. So here, this is a piece that we created in VR. I drew up the foundation of this model and then explained to Node how to use the VR tools. So we used the microscope as reference material, then drew it in VR, and in VR you're able to actually draw out in 3D and see your creations, and it's such a different take with the medium. And then to create the mermaid creature. Right, yeah, so this is Node's metahuman merged with a sort of mermaid tail. Woo! I'll let you speak on that one. So basically, we did everything in our apartment. This is shot from iPhone. And basically, we made this from all the iPhone footages. Do you want to explain a little bit on that? Right, so in the whole album, like I said, we have a diversity of visuals, and of course, utilizing the 3D softwares and real-time technologies that are also created for video game development, which I am a part of, so I really wanted to push to have some of those nostalgic elements from gaming brought into the clip. So we just had some fun with it, yeah. And this is just a reminder that like all of these tools are amazing and I hope you get the chance to use them, but it's also fun to just dress up in black, go in front of a white background, and you're able to get a really clean silhouette of, you know, whatever performance you want to do. And then you can take that performance as a 2D layer and bring it into, you know, 3D generous software or Unreal Engine, and you're able to, you know, create something that's pretty unique and pretty distinct, and you don't need to go overboard with the metahuman and the rigging to already get like a solid start, right? And yeah, this is just some of the behind the scene. We will be making a more proper presentation for you guys in the upcoming months. Everything about this project has been very improvised. We only get to practice our show this morning, but we had so much fun. And thank you so much, Unformat. Can we give a big round of applause to Unformat Thank you, and the team? Unformat. You guys rock. ขอเสียงปรบมือให้นนท์แล้วก็ไซรัสด้วยนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับเชิญศิลปินทั้งคู่ ขอบคุณมากครับ ในนามอันฟอร์แมตขอบคุณนะครับ thank you ไซรัส เชิญไซรัสกับน้องนนท์มาข้างหน้านี้หน่อยนะครับ เดี๋ยวเราจะคุยกันมาเป็นภาษาไทยหน่อยนะ ได้ เวอร์ ค่ะ ชันนี้ เราไปนั่งคุยกันบนหินใช่ไหม เดี๋ยว ม่านจะลงมา อ๋อ ครับ เดี๋ยวม่านจะลงมา โอเคนะคือตอนนี้เมื่อกี้น้องนนท์เล่าขนาดนี้ผมรู้สึกว่าผมอยากเปิดทีเซอร์หนังพวกเราให้ เอา โอเคนะครับเดี๋ยวก่อนอื่น Let's เดี๋ยวเรา go ขออนุญาตเปิดทีเซอร์ที่น้องนนท์และไซรัสถ่ายหนังกันที่นี่ ภาพยนตร์ชื่ออันลิทนะครับ นักแสดงเราอยู่ทางนี้ครับ ที่จบไปนะครับคือทีเซอร์นะครับของหนังเรื่องอันลิทนำแสดงโดยนนท์เนี่ยนะครับแล้วก็พุ่มกับทางนี้ครับตู่เดย์นะครับผมถ่ายทำกันในสตูดิโอแห่งนี้นะครับใช้เวลากันประมาณ 4-5 วัน ใช่ ใช่ครับ ะ แล้วก็ผลงานกราฟิกทั้งหมด
ไซรัสนะครับทีวีดีของเรา ปรบมือให้ไซรัสด้วยนะครับผม โอเคครับก็จริงๆเซสชันนี้มันคือ Artist Talk นะครับ เพราะว่าข้างหลังเดี๋ยวโชว์ต่อไปเราจะมีการเซตอัพผมรู้สึกว่าเราใช้เวลานี้ค่าเวลา จ กัน ริงๆก็คือ ใช่ เซสชั่น ใช่ ถ่วงเวลาครับ ใช่ yeah we have to talk about the จ detail ริง ๆ ตอน again นี้ถ้าเกิดว่าแบบใครมีคำถามอะไรเนาะหรืออยากจะพูดคุยอย่างเงี้ยค่ะ สามารถ ใช่ บอก เดี๋ยวขอถามโน้ตแล้วกันเนาะ ได้ ว่า ค่ะ ความรู้สึกยังไงกับการร่วมงานในการถ่ายหนังแบบเวอร์ชวลเนี่ยเป็นครั้งแรกอย่างพี่ตูนเองก็ยังไม่รู้นะว่าจริงๆว่าเวอร์ชวลฟิล์มอ่ะคนทั่วไปก็คงไม่รู้หรอกว่าการถ่ายแบบเวอร์ชวลอะมันมีขั้นตอนยังไงบ้างไหนโน้ตลองอธิบายสั้นๆ ให้ทุกคนได้ ถ้าเกิด รู้ อ นะครับ ธิบายสั้นๆ แบบภาษาเข้าใจง่าย ๆ เลยคือสำหรับนักแสดงอะค่ะ มันเป็นการถ่ายทำที่สบายที่สุด เพราะว่าถ่ายในสตูดิโอที่มีแอร์ฝนตกเราก็ไม่มีปัญหาอะไร เราถ่ายได้กลับบ้านตรงเวลา แล้วก็ถ่ายแค่กับจอนี้เองค่ะ แล้ว แต่ process คือถ้า ที่ยากนะคือคนที่ทำภาพเบื้องหลังใช่ไหมครับ ใช่ค่ะ มันจะยากตรงที่คนที่ทำกราฟิก คนที่คอนโทรลเทคโนโลยี จริงๆ ที่จะมารันจอ จริงๆ งานหนังสั้นตัวเมื่อกี้เหมือนเป็นหนังทดลองของพวกเราเนาะที่เราได้ลองว่าสตูดิโอนี้เสร็จอุปกรณ์ทุกอย่าง แล้วเราจะทำหนังช็อตฟิล์มแบบเวอร์ชวลได้อย่างไร โอเคครับ ก็เข้าโหมดถ่วงเวลาของเราครับ ใช่ พี่ ครับผมก็อยากจะขออธิบายหน่อยนะว่า unformat คืออะไร หลายๆ คนที่เข้ามาในนี้ก็ยังไม่ทราบว่า unformat เนี่ยจริง ๆ คือสตูดิโอนะครับสตูดิโอที่สามารถใช้ถ่ายทำภาพยนตร์แบบเวอร์ชวลได้ แล้ว อันลิทคืองานชิ้นแรกแต่อันต่อๆไปก็อาจจะมีผู้กำกับต่างๆ ที่มาใช้บริการที่นี่ได้ ใช่ แล้วซึ่งจริง ๆ วันนี้โชว์เคสที่ทุกคนเข้ามาชมวันนี้จะเห็นว่าทุกอย่างทุกเอลเมนต์ของโชว์วันนี้คือส่วนหนึ่งของทีมงานทำหนัง แล้วเราได้ใช้อุปกรณ์ของการทำวอร์ชวลทำถ่ายภาพยนตร์มาทำเอนเตอร์เทนเมนต์ทำคอนเสิร์ตด้วยระบบวอร์ชวล Amazing. โชว์เคส ไซรัส วันนี้มันเหมือนเรียลไทม์เนอะ you wanna talk about the real time for Yeah, absolutely. So just a little clarification. I was responsible for the assets development. So, sort of directing the art when it comes to virtual production. However, all of this is not possible without Unformat and the amazing work that they've put in. All the teams from prop making to the lighting crew to the operators, the stage operators, Real Bangkok over there. Such amazing teams, so many talented people, and it's really this sort of culmination, I think, of talents that really breed these kind of amazing visuals and success. Creating everything in real time is a hell of an experience, and I hope we get to explore more because it's just the beginning of what can be done. As Pikop said, there's applications for film, applications for TV, the fashion world, video games, so Everything. many. so now ซึ่งในผมว่าตอนนี้มันเป็นยุคที่เราข้ามสายพันธุ์ของการทำโปรดักชันแล้วนะฮะ คือจริงๆไม่ว่าคุณจะทำหนังทำคอนเสิร์ตทำทุกอย่าง ผมว่าอุปกรณ์ทุกอย่างหรือครีเอทีฟทุกอย่างมันรวมกัน แล้วก็ทำงานได้จากทุกที่ คุณสามารถทำโชว์อะไรก็ได้ You ใช่ work all this from Koh Tao and deliver all the materials here Yep. It's hard not to get distracted by the beautiful nature surroundings, but it's also very inspiring. Like I also, I used to live in Bangkok for a long time, and I moved to Koh Tao during COVID, when COVID hit. And it was just a reminder that, you can work and do what you love doing without necessarily a location. It depends on what your job is, of course, if your job allows for it. But if you have that luxury, I advise you to take it because it can really inspire you to create better visuals and better art when your surrounding is actually inspiring you and not draining you. You're right. Let me ask น็อตถามน้องน็อตหน่อยนะครับว่าปกติเพลงอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยเราจะคิดถึงความทันสมัยและความล้ำนะแต่การที่น็อตไปอยู่ในธรรมชาติเนี่ยมันอินสปายอะไรกับดนตรีแบบอิเล็กทรอนิกส์ป๊อปแบบนี้บ้างมันก็ดูคอนทราสต์กันเนาะ สำหรับนนท์รู้สึกว่ามันคือบาลานซ์มันเพิ่มบาลานซ์ให้นนท์แล้วทำให้พอเรามีบาลานซ์อะค่ะเราจะสามารถที่จะมีสติแล้วก็สามารถที่จะคิดอะไรได้เยอะมากกว่า แล้วมันทำให้เรามีไอเดียหลายๆอย่างอะมันเข้ามามากขึ้น เราเอาเสียงธรรมชาติ เสียงนกเสียงแมว เสียงอึ่งอ่าง เสียงทะเลเสียงใบไม้ที่มันพัดเอามาทำเพลงเป็นอิเล็กทรอนิกส์ได้เอามาใส่เป็นซาวด์ดีไซน์แล้วมันรู้สึกว่ามันทำให้มันดูมีเลเยอร์มากขึ้น แล้วเราเองอะเวลาเราทำเพลงกับอิเล็กทรอนิกส์เราทำงานหน้าคอมเยอะใช่ไหมคะบางทีเราก็ล้า
แต่ถ้าเรามีบาลานซ์ที่เราสามารถแบบก้าวออกนอกบ้านแล้วเราเจอแบบธรรมชาติได้เลยอ่ะมันทำให้ความล้านั้นอ่ะมันหายไป แล้วมันก็มีบาลานซ์ แล้วตุนก็สังเกตว่ามันมีเอ อั ล น เม นี้ นต์ เป็น ของ ชีวิตที่น่า ธรรมะ อิจฉาสุดๆของคน ใช่ไหม ทำงาน มีเอลเมนต์ของธรรมะอยู่ในสอดแทรกอยู่ในเพลงด้วย ใช่ค่ะ คือจริง ๆ แล้วเพลงเนี้ยถ้าเกิดพูดเป็นภาษาง่าย ๆ ในหนึ่งประโยคก็คือมันคือการเดินทางของนดในช่วงที่ผ่านมาที่นดไม่ได้ปล่อยเพลงเลย ในช่วง 10 ปีที่ผ่านมาว่านดเป็นไหนมาบ้าง รวบรวมอยู่ในอัลบั้มนี้ ครับผมก็คอยติดตามนะครับผม ค่ะ แล้วเดี๋ยวมิวสิกวิดีโอที่เราได้ชูตกันไปเล็ก ๆ น้อยๆเนี่ยคิดว่าจะไปเผยแพร่ไหม แน่นอนค่ะ เดี๋ยวต้องปล่อย แต่เดี๋ยวให้ผู้กำกับได้นอนก่อนนะคะ จริงๆหนังตัวเต็มของเราอะโน้ตก็มี1 soundtrack ในหนังเรื่องนี้นะ เดี๋ยวรอติดตามตอนหนังมันฉายอีกทีหนึ่ง เพลงชื่ออะไรครับในซาวด์แทร็ก ในซาวด์แทร็กของหนังชื่อว่า Moonlit Flow ค่ะ โอเคครับ เดี๋ยวเร็วๆนี้จะได้ฟั เร็ ง วๆนี้จะได้ฟังกับหนัง จริงๆน้องแจ้งทีมเลยก็ได้นะว่าจะเปิดตัววันไหนเลยจะได้ ตกลงแจ้งเปิดตัววันไหนล่ะ ไม่ใช่หมายถึงว่าหนังไอ้ อัลบั้มเหรอ ของน้องอะ อ๋อ อัลบั้ม 22 มีนานะคะ 22nd of March Jim Thompson Art Center นะ โอ คะ เคไปครับ ค่ะ ไปค่ะ โอเคครับ เซฟเดอะเดทกันไว้นะครับ ส่วนหนังเนี่ยยังไม่มีกำหนดนะฮะ เพราะว่าเพิ่งถ่ายกันเสร็จเมื่อ 3 วันที่แล้ว ก็เป็นกำลังใจให้ทีมงานทุกท่านนะครับ ขอให้พักผ่อนกันด้วยนะครับ อย่าป่วยกันไปก่อนนะครับ ไม่ทันแล้วค่ะ ก็ขอบคุณทีมทำหนังที่อยู่ในนี้นะครับ เพราะว่าจริงๆที่เห็นในวันนี้ก็ทีมงานที่ทำหนังแล้วก็สตูดิโอเรานี่แหละฮะ ก็ เดี๋ยวจะมีการแสดงนะครับต่อไป ใช่ครับเดี๋ยวต่อไปก็เป็นอีกหนึ่งเซอร์ไพรส์ที่เป็นหนึ่งในทีมของเราเหมือนกัน แต่ว่าด้วยทุกๆโชว์จบเราจะมีการเหมือนเขาเรียกว่าคุย Secret Sauce กันเนาะว่าแต่ละโชว์คิดยังไงคอนเซปต์อะไร แล้วก็ทีมไลติ้งทีมวิชวลทีมซาวอะไรอย่างเงี้ย ครับ มีใครอยากจะถามอะไรไซรัสหรือโนตไหมครับ ในช่วง Q&A นี้นะครับ เชิญถามได้นะ Any ครับ questions We don't bite. เพราะว่าจริงๆผมว่าเราก็มีความเบรกออกไปสัก15 นาที แล้วกลับเข้ามาดูตื่นเต้นกว่าเหมือนกันนะ ครับ โอเค Question? How long did it take the team of Unformat and everyone to build the teaser video that you showed us? All the process like we shooting on 3 days but we got a documentary and pre-production pre-with for like 2 months for start the first day but for start the pre-with online 1 month because our director is in LA so a month yeah. But you asked for the teaser, right? Just the teaser? I think like 4 days. Teaser we shoot like Shooting 3 days. 3 days And then shooting. we edit because of we use the virtual, right? So it's gonna be finished because the post production is you can see real time when the day you shooting. That the base of the virtual production. ก็คือ virtual film นะครับ จะใช้เวลาทำก่อนนานกว่า แต่พอถ่ายเสร็จ post production จะสั้น ฟิล์มสมัยก่อนคือจะใช้เวลา post production นานกว่า จริงๆ มันเป็น process ของการทำหนังรูปแบบใหม่นะ virtual production ครับ มันไอแบบที่เราทำกันเขาเรียกว่าเป็นเหมือน traditional production หรือ physical production แต่จริงๆ แล้วมันร่วมกันแหละผสมกัน แต่ว่าผมว่ามันเหมือนกับว่ามันเป็นสิ่งใหม่ที่ต้องเรียนรู้พร้อมๆ กันแหละ พวกเราก็ใหม่นะนี่เป็นเรื่องที่สอง This is for you is the first film for the virtual film So I've been part of a couple of virtual film projects, but this one is the first that's actually really cool. So yeah, I would say it's the first cool one. All of them have been very commercial based. right So this one is from pure passion. It's This allow you a lot of freedom absolutely yeah, and it's such a blessing to work with P2 as well, the director who did this out of passion. It's not a corporate gig. It's not for a client. It's out of sheer passion for the industry and the tools, and you can really see it in the result. เรามีเบื้องหลังเดี๋ยวรอปล่อยในอนาคตนะฮะถ้างั้นตอนนี้เราอีก15 นาทีเรากลับมาดูโชว์อันที่ 2 เพราะว่าโชว์นี้เซตอัพยิ่งใหญ่นิดนึงเราออกไปเข้าห้องน้ำดื่มนู่นนี่นั่นดีไหมครับ ครับผม ขอบ เพ คุณ ราะว่าไม่รู้จะฆ่าเวลายังไงแล้วพี่ ได้ ห แล้ ม ว ด ครับ มุก ขอบคุณโน้ตกับไซรัสมาก ขอบ ๆ คุณ ค นะ รับ ครับ ขอบคุณครับ กลับมาทุ่ม30นะครับเดี๋ยวเจอกันที่นี่ครับสวัสดีครับ